Бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге мен Айшу Кива достар. Короче, бүгін видеоға қош келдіңдер, я достар. Мен өзім үйімден, бүгін маған деген демалыс достар, себебі мен қарандар өзімнің огородтарымды өте әдемі қылып істеп қойдым, және де бұл деген бүгін тағы өсу керек. Бүгін маған демалыс берді, сондықтан и мен короче өзімнің үйімде демалып жатырмын, яғни ноутбугімді көріп тестіп демалып жатырмын достар. Күн ысып кетті достар, 46 градус деп тұр бүгін бізде. Так, ноутбуктан етіп көріп жатырмын достар. Так, ема пистолеттер туралы видео тұр ғой мына жақта. Айтпақшы достар, ема пистолет демекші, менде деген жичелден бір пистолет алған едім достар. Неге деп сұрасаңыздар, енді білесіздер ғой, керек болып қалды өткенде. Қалаға барғам, өзімді өз өзімді қорғау үшін мынандай бір пистолет алған тұғын. Өзіме жичелден қазір бір көрші жичелде пистолет бар да, соған тез тез апарып берейін, мен ешкім көріп қоймай тұрған кезде. Анау үйлерде тұрады, кедей жичел негізі ол деген, кедей жичел, бірақ пистолет бар, мынандай қараңыздар, дерсік шынымен. Так, барайын тестіп қараң, наградка алады, әдемі қылып өшіріп тастағанмын. Себебі өйткені бұлар бәрі әдемі болмаған кезде достар, бұлар деген маған деген демалыс бермейтін еді бүгін жалпы. Иә, че там жеке қалайсың? Так, есігін тоқылдатайық. Так, Айшуақ, сен ана көршіні шақырып тұрсың ба? Иә иә, соны шақырып жатырмын. А че, не болды оған? Е, Айшуақ, ол бүгін ғана қалаға кетіп қалған, ол бүгін үйіне келмейді. А, Данус, сондай ма? Так, не істесем болады, затын апарып берейін деген едім. А, егер апарып беретін болсақ, барда кіре бер, ашық маған тастап кеткен үйін. А, все, онда болды, затын қойып шығасаң, қазір тез шығамын ғой. Так, достар, неге кетіп қалыпты ол да, сандыққа сала салайын пистолетін. Бірақ негізі қараңдар достар, пистолет деген әдемі ғой, қолда дерсі күтірек, қолда ұстап тұрғанға еще оригинал ғой, давай салып қоя салайын, жарайды. Так, үйінде не бар екен? Қараңдар, өте кедей тұрады мына деген жетел деген мынандай грядка, кәдімгі құм ғой, мынаны да таста емес, құм ғой мына жер. Так, стоп достар, не анау? Бұлай қараңдаршы, былай қарап келе жатқанда бір зат көрінді ғой ана жақта да. Тоқтаң, бүйтіп шығыппен жүрейінші жаймен. Қараңдар достар, ана лестница тұр какой то. Жарайды, өзінің заты шығар достар, или жетел үйінде жоқ. Давай тексере салайықшы, ашып тоқтаңдар. Кроватты алайын мен қазір, былай сындырып тастайын кроватты. Опа, все, кроватты алдым да кететін, не қама қоя тұрайын, сыям ғой да. Түсіп көрейікші, давайте, не бар екен, маған қызық болып тұр просто достар. Сендерге де қызық болып тұрған шығар мүмкін, сендер үшін түсіп жатырмын, абайлап түсу керек бұл жерге. Чего достар, не мынау? Кәне ашайын. Епа, е-мое достар, қараңдар, алтын қабырға, алмаз, железный, төбен бәрі лампа достар. Е, мына жителде қайдан бар мынаның бәрі? Бұл деген вообще керей жител ғой деген достар. Е-мое, не заттар мына деген вообще. Так, түк түсінсем бұйырмасын достар. Какой то компьютер достар, қараңдар, компьютер мына жақта деген какой то түсінбедім достар. Еба, не жазылып тұр мына жақтарда деген достар, не жазылып тұр мынау деген. Так, далада жаңбыр жауып кетті достар, иә, дауыс естіліп жатыр. Қараңдар, полкалар тұр, неше түрлі документтер, ақшалар тұр мына жақта. Так, аналар кімдер тағы? Жителдер, қараңдар достар, жителдер мына жақтыр, бұяққа бір жаққа кетіп бара жатыр. Мына жақтан шығып ана жаққа кетіп. Так, достар, түсінбедім. Мынаны қараңдар, мощный компьютер тұр ғой мына жақта дейтін. Қанша видео картасы, қанша? 1000 ватт RTX 3080 достар. Е-мое, мынау деген өте қымбат тұрады, менің ноутбугымнан мықты ғой мынау деген достар. Қараңдар, тағы не зат мынау, канализация ма? Жоқ, бір бәле болып жатыр мынаның ішінде достар, айналып жатыр аналар деген. Қараңдар, так, не жазылып тұр, оқиыншы өзі достар. Қараңдаршы, не жазылып тұрғанын оқиыншы, қазір көрейін не деп тұр. Мынау түк көрмейді, онша қатты көрінбейді екен. Былай тұрып оқиыншы. Иә, былай вообще былай көрінеді екен, сәл сәл болсындай оқиын. Так, бұл жителдерді клондау, клонировать ету өте сәтті өтіп жатыр, және де бұл заттарды, бұл жителдің бәрі робот жителдер. Бұл жителдің робот жителдер дайын болған кезінде бұл деревняны өзім басып алатын боламын, және де бұл деревняның мэрі мен боламын. Бірінші очередь ауылды жаңартам, және де Айшуақтың көзін құртам. Чего достар, түк түсінсең бұйырмасын достар. Тоқтаңдаршы, не дейді? Мен жителдер клонировать етіп жатырмын. Еба достар, мынау деген оригинал жителдер емес қой мынау деген. Мынаның бәрі роботтар, қараңдар достар, робот жител. Мынаның қараңдар, мынау не пәле, ананың бәрі робот жител достар. Қараңдар, мына жақта жазылып тұр, клонировать етіп жатырмын, робот жител дейді. Еба, мынаның бәрі робот жител ғой достар. Қараңдар, біреу екеу үшеу төртеу бесеу. Так, алтыншысы кетіп бара жатыр ана жақта достар. Қараңдар,
Епа, жителдер клонировать етті. Анау жетінші тұр, достар. Йо-майо, достар. Бұны тоқтату керек, бір бәле қалды. Компьютерден қосылып тұр ғой, так. Не тұр ана қызыл, жасыл, сары, көк, қайшы кнопканы басам, е-майо. Қандай-қандай программа ашылып тұр. Так, X-ті баса берейінші. X, отмена, отмена. Өшкен шығар деген ойдамын, қараңдар, достар. Яқта деген тағы бір заттар тұр. Мынаның бәрін сындырсыншы, достар. Йо-майо, мынаның бәрін сындырсау керек. Сынбайды ғой, давай, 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 давай. Сындыру керек мынаның бәрін, достар. Епа, не науе? Қарандар, достар. Ашылатынан бәрі еші бұралады ғой, нау деген. Ішінде қарандар, нау деген. Үшен андай, нау, жүйтелер клонировать етқан заттарды сияқты бұралып отқандар қарағанда, достар. Йо-майын, яқтан не жазылып тұр. Так, достар, болмайды нау деген, е. Срочно пальча шақыру керек маған деген, ату деген. Ойландар, достар, клонировать етіп атыр, яқта деген клон жасап атыр жүйтелдер деген. Еба, на жүйтелдер өлтіріп қой, так, а, жоқ, сынады екен, достар, қарандар. Нау, сынады, достар. Так, жителдер қарандар еще ұрынмайды оны. Айнек бәрін сындырып тастаймын, достар. Айнек бәрін сындырып тастаймын. Мынаны қарандар, жителдер дейтін ұрылмайды, қай тоқтаңдаршы. Мен бағана затты алып қойтыншы, достар. Что-то ол деген үйде деген үйінде болса екен, так. Мынаны алып алайын. Все, достар. Қазір тексеретін боламын, мына жителдер шын өтірік екен. Мә саған. Еба, өледі мыналар, қарандар. Бірақ қазір, достар, мына қарап тұрсақ, робот болғандықтан тірілу керек мыналар деген өліп қалмай көре тұрайық. Не болады екен? Анау жатыр басым аяғыма бір жақ шығып жатыр, ана қарандар, достар. Епа, неқта күту керек бізге деген қаз деген, достар. Қарандар, шын пистолет қой, мынау деген есінші топ. Қарап тұрайық, достар, мынау деген тіріліп қалуы мүмкін. Әне, достар, қарандар, тірілді мынау деген. Значит, мыналардың бәрі роботтар ғой, достар. Еще ұрылмайды мыналар деген. Атсаң ғана. Епа, достар. Болмады анау, полицияға айту керек маған срочно, так. Өзімдікінен шақырайын, аладан шақыру апасында болады, себебі неяқта мен данныйларым біліп қою мүмкін, достар. Так, мен жайымен білдіртпей шығайын, достар. Бұл жерде дым болмағандай жайымен шығайынды, достар. Полиция шақыру керек, ату болмайды, достар. Бұл деген өте нашар зат, достар, деген. Бұл жүйтел деген оңбаған жүйтел болып шықты да. Так, сонда. Так, бұл айнын қой. Жарет, қойылмасақ қойылмас маған не. Жүйтел затта орын алып қойын, да, мен үйіме кеттім. Йо-майо, достар. Бұл болмайды мынау деген, достар. Йо-майо. Оны полицияға айту керек, достар, ату деген. Өте нашар болады, арты нашар болады, достар. Отырайында полицейский сайт қандай еді, онда сайтқа жазайын қазір. Так, все. Не деп жазсам болады екен. Дай, кегеннен кейін түсіндіретін боламын заттарды деген. Мен вызов тастайын бірінші деген. Деревня жители номер 13, менің геолокация жібердім мені 102 деген сайтқа. Все, қанша? 15 минуттың ішінде келеді. Я, достар, ебой, 15 минутта келеді. Мен деген қазір 15 минутта кейін камераны өшіремін. Еще деген мияқта деген, достар, жаңбыр жауып жатыр ғой, ма жаңбыр тоқтайтын шығар оған дейін, достар. Мен видеоны өшірейін, достар, осымен. Сіздермен болғанмен айшуақ Сейтқаппар. Егер осы видеоны осы уақытқа шейін көргендер болса, рахмет, достар, лайктарын басыңдар, подписаться етіңдер, достар. Каналға тезірек 20,000 подписчикке жеткізейік, өте аз қалды, каналда почти 18,000 подписчик, достар. Давайте 20,000-ға жеткізейік, мен сендерге сенемін. Ал сау болыңдар, достар.